Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti maikadua a Timoteo, Kapitulo 1, bersikulo 7. Ta saan nga espiritu ti kinatakrot ti inted kadatayo ti Dios, no di ket espiritu a mangted kadatayo iti pannakabalin, ayat ken kinamanagteppel. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anselm! Nay, addaka met, Manang. Adda man la umayko damagen. Ania dayta, Manang? Apay, pudno nga agmauyong ni Florence? Nagkuna iti dayta, Manang? Adu ti nakadamagak a kaarruba. Saan kanon a rumrummuar ditoy balayyo, ta mabuteng kano a rummuar. Kitaem man dayta, ta sika payen ti agwalwalis ditoy paraanganyo. Apay, agmauyong a talaga ni Florence? Ayan nga ni Florence, Tatang, ta sika met ti aglutluto. Ay, adda idiay siledna. Agkulkulong lattan iti siledna nga agmalmalem? Bay-am a. Isu ti kayatna nga aramiden. Saan kano metten a rumrummuar ditoy balayyo? Ay. Pudno kadi nga agmauyongen dayta nga anakyo, Tatang? Ay, saanmo man nga ibagbaga ti kasta, ta mangngegnaka. Ket apay no mangngegna? Ad-adda nga agsakit ti nakemna. Mapanyo ipakita iti albulario, ta amangan no adda napasaktanna a saan a makitkita. Wenno nakadilnak dita. Nakalutoakon. Aggaoka ketdin. Mangankan. Ikkam iti kanenna ni Florence. Ania? Itulodak pay iti kanenna idiay siledna? Saan ngarud a makaruar. Pay man, ta kasaritak man dayta a tao. Saan pay nga ita. Saannaka met laeng a sangoen. Ania? Ay, ania ngay a sakit ti kimpet kenkuana? Delikado dayta, Tatang, no saan a masigud. Florence, anak, nakaturogka kadi? Nakariingak, Tatang. Irikepyo dayta ridaw. Nagsipnget met ngamin daytoy siledmo. Apay a dimo ilukat ti tawa? Kayatko ti nasipnget. Kayatmo kadi ta i-switch ko ti silaw tapno makitam ti kanem? Saan, Tatang. Kayatko ti nasipnget. Agsakit ti ulok no makitak ti lawag. Kasanom ngarud a makita toy kanem? Sa pay nasiit daytoy inlutok a sidaem. Tatang. Nay, apay nga agsangitka? Apay a kastoy ti nagbanagan ti biagko? Ay, anak. Kabutengko ti rummuar. Kabutengko ti lawag. Ania daytoy a mapaspasamak kaniak? Oh, kumusta ni Tatang? Diay kabsatko a ti pakadanagak, baket. Ni Florence? Ta apay? Diak man ammo. Kabutengna met kanon ti rummuar iti siledna. Ay, kunak man no istoria laeng dayta. Napaneknekak idi napanak idiay balayda. Talaga nga agkulkulong iti siledna. Itultulodan payen ni Tatang iti kanenna. Ay, ket agmauyong ngaruden, a. Ibagbaga ngarud dagiti tao nga agmauyongen. Sayang. Sa pay nakalpas iti kursona. Agisursuro koma itan. Wen a, ta maestran diay gayyemna. Isu ti teacher ni Junior. Tata Ansiong. Nay, sika met, Jacob. Nay, limmukmegka, a. Wen ngarud, Tata. Ay, wen gayam, ni Florence ngay, kumustan ti best friend ko? Ay, kua. Adda siguron asawana ania? Mano anaknan? Daydiay a gayyemko, nalipatannakon. Ay, adda kadin asawam, barok? Sika met, Tata. Awan pay met, a? Ay, mabaketannak san a balasang. Ha? Inun-unakto met ngamin ti nagtrabaho. Ala, saan a bale. Makasarakkanto latta iti para kenka. Sapay koma a, Tata. Ay, wen gayam, Tata. Ibagamto ken ni Florence, umaykonto bisitaen idiay balayyo. Ha? Wen, Tata. Umayakto inton sumaruno a Sabado. Mangitugotakto ti paboritona a donut. Ay, kua ngamin, barok. Ay, este, balasangko. Ay, masakit itan ni Florence. Ania? Agsakit? Ania ti sakitna? Ay, diak man ammo. Dina metten kayat ti rummuar iti siledna. Isu a siakon ti nagpalengke, ta kabutengna ti rummuar. Ay, kaano pay a kasta, Tata? Idi pay la napalabas a bulan, a. Ay, sige man, Tata, ta umaykonto bisitaen. Ay, agyamanak, Jacob, no makaumayka. Kasano ngay, Efren? Agmauyong metten ni Florence. Wen ngarud, Auntie. Kabutengnan ti rummuar idiay balayda. Dinakto pay kayat a sangoen a kabsatna. Awan met ti pulitayo nga agmauyong. Ay, kaasi met ni Florence. Sa pay nagpintas a balasang. Ay, awanen, a. Saanyo kadi nga ipadoktor? Pangalaanmi ngay ti pagpadoktor met kenkuana. Kababain no agmauyong ti kabsatmo. Rumbeng laeng a saan a rumrummuar idiay balay, tapno saanda a pagiistoriaan. Itanto pay ket isu ti pagiistoriaan dagiti tattao. Kababain dayta a sakitna, Auntie. No apay met a nagsakit iti kasta ni Florence? Inka kasarita ni tatangmo, ta ipanyo idiay mental hospital ni Florence. Asino koma ti mangipan kenkuana idiay mental hospital? Ad-addan a katawaandakami dagiti tao no maammoanda a namental ni Florence. Ket baybay-anyo latta a kastana? Ay, idiay na laengen balay. Saan a maan-ano idiay. Basta adda ni tatang a kaduana. Kunak koma a mapantayo agpasiar idiay balayyo, ta kaduata dagiti ubbing. Saan pay laeng. Amangan no agkabil ni Florence, ket masaktanna dagiti ubbing. Ay sus, nakaam-amak met dayta nga ibagbagam, lakay. Ket, kasta met a talaga dagiti agmauyong, a. Saanda nga ammo ti ar-aramidenda. Makadangranda. Ania? Apay ngay, ta dimo metten kinut-i dayta kanem, balasangko? Imbatik dayta, sakbay a nagudongak. Awan ganasko a mangan, Tatang. Nagsipnget ngamin ditoy siledmo. Mayat koma no malukatan dagita tawa, tapno makalang-abka iti presko nga angin. Tatang. Saanka nga agsangit, a. Diak kayat ti kastoy a kasasaadko. Isu ngarud kenka a kunak a rummuarka. Agpainitka. Agpagnapagnaka. Mabutengak. Diak maipalawag ti buteng a marikriknak. Ay wen, nasabatko gayam ni Jacob a gayyemmo. Saan a rumbeng a maammoanna a kastoy ti kasasaadko, Tatang. Naibagakon kenkuana, ket umaynaka kano bisitaen. Ay, apay nga imbagam ngay? Diak kayat a makitanaka a kastoy. Ay, amangan ngay no matulongannaka, anak. Ta dinaka met kayat a tulongan ni manongmo. Diak met ammo ti aramidek. Tatang. Tulongam koma ti bagim. Ti pampanunotek, kasanon ngay no awanakon? Kasanokan ngay no kastoyka latta? Diak kayat ti mapan idiay balayyo, Ansong, ta kabutengko ni Florence. Saan met a nakabutbuteng ti anakko, manang. Ay sus, dimo la ammo, a. Dagiti addaan iti problema iti panunot a kas kenkuana, kabaelanda ti agaramid iti dakes. Saan koma met a kasta a ti ibagam, manang. Ti aramidem, agpaaramidkan iti rehas a pangikulongam kenkuana no saanmo a kayat nga ipan idiay mental hospital. Saan nga agmauyong ni Florence. Ania a saan? Ken no dina kayat ti rummuar idiay balayyo? Kayatna ti nasipnget a pagyanan. O, ania ngay ti awagmo iti dayta a sakit? Agmauyong ti anakmo, Ansong. Tata, addaakon. Ay, umunegka, Jacob. Agyamanak, Tata. Ayan ni Florence? Ay, umayka. Ay. Tugawka pay. Sigurado a maragsakan ni Florence iti daytoy maysa a box a donut a pasarabok kenkuana. Ladingitek a barok, ay este, balasangko. Saannaka a kayat a sangoen ni Florence. Ha? Ta apay, Tata? Saan pay kano a nakasagana a mangsango kenka. Ay, kayatko koma a tulongan. Sangit a sangit. Diak man ammo no apay a kasdiayna metten. Ay, Tata, kayatko a kasarita. Amangan no na-depress laeng. Kayatko a tulongan. Alan, Tata, palubosannak a mangtulong kenkuana. Florence, anak, adda ditoy ni Jacob a gayyemmo. Kayatnaka. Diak kayat! Kunak la ngaruden a diak kayat ti sumango iti uray a sino. Ngem kayatnaka a tulongan. Awanen namnamak. Ay, kastoyak lattan nga agnanayon. Florence. Baybay-andakon. Saanyo a maawatan ti riknak. Awan ti makaawat kaniak. Isu a baybay-andakon. Agyamanak kadakayo a parents nga immay iti daytoy a PTA meeting tayo. Sir Jacob. Yes, ma'am? Agyamanak iti kinaanusmo a mangisursuro ken ni Junior, ha? Uray no kasdiay a nakawelwelwel. Madam, trabahomi dayta a kas teacher. Manmano ti teacher a makaanus ken ni Junior, sir. Imbag la ketdin a, ta sika ti maestrona ita. Ay wen gayam, madamagko man, sika kadi ti ipag ni Florence? Ay wen, sir, asawak ni manongna. Ay na, sir, kaasi met daydiay nga ipagko, ta ibagbagada metten nga agmauyong kano. Kaano pay a kasdiay? Nabayag san. Insekreto laeng ni Tatang, ta mabain a maammuan dagiti tattao. Ay, idi naminsan, napanko binisita, ngem saannak met a sinango. Kasdiay ngarud, sir. Isu a saankami a mapmapan idiay balayda. Ta ay na, mabutengkami. No ngay agkamat. Ammoyo metten ti agmauyong. Ay, saan met siguro a kasta. Nakaam-amak, sir. Ibagbagami ngarud nga ikulongda laengen. Narigaten, no ngay makapatay. Tatang, ipaaramidanyon iti kulongan ni Florence. Delikado! Ay, saanka man nga agsao iti kasta, Efren. Siak ti makaammo a mangtangdan kadagiti mangaramid iti kulonganna. Dimo ar-aramiden dayta. Unaykayo metten, Tatang. Apay, no ngay agkamat wenno mangdangran iti tao? Gapu ta saan nga agmauyong ni Florence, maimbagan ti kabsatmo. Kasano koma a maimbagan? Dimonto pay kayat nga ipa-mental hospital. Mangnamnamaka manen iti milagro. Saan a mapasamak dayta, Tatang. Florence, nakaturogka kadi? Mangankan, anakko. Nay, agsangsangitka manen. Nangngegko ti tungtunganyo itay ken ni Manong Efren. Saanak nga agmauyong, Tatang. Isu a saandaka rumbeng nga ikulong. Saanka nga ikulong. Ken saanak a mamati nga agmauyongka. Siak ti amam, ket mamatiak a maimbaganka. Isu a tulongam ti bagim. Ipaneknekmo kadagiti tattao a kabaelam ti agballigi. Nagbiddutda iti pampanunotenda kenka. Kabaelam dayta, anak. Saanka koma a paabak dita panunotmo. Uncle, addaak manen. Kayatko a kasarita ni Florence. Ay, wen. Padpadaanannaka. Kasta kadi? Nagsaritakami. Isu a pangngaasim man ta tulongam ti gayyemmo. Wen, Uncle Anchong, aramidek ti amin a kabaelak tapno matulongak. Pasensiakan a, Fred, no ditoy nasipnget a silidko ti pagsaritaanta. Florence, kayatka a tulongan. Adda ammok nga espesyalista a doktor. O sige, makipagkitaak kenkuana. Kaduaanka, a? Ta mamatiak, kabaelam a sarangten dayta a sakitmo. Iti udina, sika ti agballigi. Ay, mababainak a talagan, baket. Amin a papanak, ni Florence ti pagiistoriaanda. Uray siak ngarud. Isu lattan ti pagiistoriaanda. Ibagbagada pay ketdin a nagar-aramat kano iti drugs. No apay met ngamin a kasdiayna? Amangan no adda nadagsen a parikutna nga ilemlemmengna kadatayo. Ania koma? Pinagadal ni Tatang, nakalpas iti kinamaestra. Agtrabaho laengen koma, ngem kasdiayna metten. Inka met bisitaen a lakay. Gapu ta nagmauyongen, saanmon a bisitaen. Mabainak ngarud. Diakto pay kayat ti rummuar, ta agdamagdamag met dagiti tao a makakita kaniak. Agisursuro met gayamen ni Florence. Ania? Kasano a napasamak dayta, Auntie? Isu ngarud a mapanak idiay balayyo, ta mapanko paneknekan dayta a nangegko. Diak ngamin bimmisbisita idiay balay ket naagasan ngatan a. Ket wen a, mangisursuro ngaruden. Kumustakan, Ma'am Florence? Dinak man awagan iti ma'am, ta karugrugik pay laeng met ti agisuro. Ammom no ania ti ap-apalak kenka? Apay koma nga apalannak? Ay! Ngamin, nagpudaw ken nag-flawless dayta kudilmo. Ken nagsiksika. Ay na! Bagaymo pay dayta uniform tayo. Ay, wen gayam, ania ti waistline mo? 25 laeng man. Ha? 25 laeng? Ngem, kaanka met a kaan. Ngem apay a saanka a lumuklukmeg? Talaga laeng ngamin a sexy-ak. Ay, ngem siak, diak san makontrol ti panaglukmegko. Friend, thank you iti panangtulongmo kaniak, ha. No saan a gapu kenka, nakakulongak pay laeng idiay nasipnget a silidko. Bay-amon daydiay. Kunak kenka, adda lawag, uray kasano kasipnget ti amin. Naestresak la siguro gapu iti aglawlawko kadagiti tattao a mangperperdi laeng ti ammoda nga aramiden. Florence, saanmon a sublian pay dayta a napalabas. Ti napateg, happy ka itan! Isuko ken ni Apo Dios ti amin a klase ti buteng, ta isu ti Dios a manangaasi kadagiti pinarsuana. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Elena Nudo. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dalan, Kinapudno ken Biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Levitico, Kapitulo 19, bersikulo 11. Dikay agtakaw wenno agsuitik wenno agulbod. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Siguradoka a ni Daylan ti kayatmo a pakiasawaan? Wen, nanang, ay-ayatek ni Daylan, ket isu laeng ti nakariknaak iti kastoy. Ngem, aguraykayo man? Apay met a nadamagyo? Wen a, ta kasla babaero met ngamin. Adda itsurana, ken kasla kakamaten ti babai. Basta ti napateg, agkasarkami. Tapno sigurado a kukuakto laeng ni Daylan. Ala ngarud, makaammoka iti biagmo. Sige ngaruden. Agpakadaakon ta mapanakon idiay puestota idiay asideg ti pagadalan. Sikan ti makaammo ditoy. Wen, nanang, ket agan-annadkayo. Nasayaat met ta immayka ditoy bakery, Dylan. Adda importante a papanak. Awan agbantay. Sayang met ti paglakuak no irikepko. Amangan no mabalin a sika pay laeng ti agbantay. Siguradoka? Wen, apay, saanmo a kayat? Wenno, adda papanam? Awan, ngem italekmo kaniak ti bakeryyo? Apay ketdin a saan? Ket agasawatanton, saan kadi? Apay, kupitannak? Ne, saan met nga iti kasta. Ngem pagyamannak a no adda panagtalekmo kaniak. Apay ketdin nga awan? Kayatko ngarud ti makiasawa kenka no awan panagtalekko. Sabagay. Ala ngarud, agrubbuatakon. Adda met presio a nakasurat dita. No adda parikut, awagannak laeng. Basta sikanto ti maid of honor ko, a. Wen kadi, danagmon aya. Ammom, nagsuerteka. Ngamin, nataer ni Dylan a pakiasawaam. Ket ni Dylan, saan kadi a suerte met kaniak? Saanak kadi a napintas? Sika met, siempre, napintaska. Umapalak laeng kenka, ta nakasapulka ngamin iti guapo. Apay a siak ket saanak a makabirok iti guapo? Sika talaga. Saanmo ngamin a biroken a, dumtengto latta. Ay, kasta kadi? No kasta, saanmo a sinapul ni Dylan? Basta, dimteng lattan, kasta kadi? Wen, nagkaluganankami iti jeep. Isu ti damo a nagam-ammoanmi. Ad-adu nga amang ti mapaglaklakuan idiay puesto idiay asideg ti pagadalan. Marigatankayon sa payen nga agmaymaysa idiay. Wen ngarud a. No mabalin la koma nga irikeptan ti puestota ditoy, ta duata nga aglako idiay. Adda latta met aggatang ditoy, nanang. Adu ti maikawa no i-give up tayo toy ab-abangantayo ditoy. Awan met ketdi ti planok a mangi-give up. Ta adda ket ngarud ditoy dagiti makina a maar-aramat iti panagaramid iti tinapay. Ngem kasapulanta ti agbantay ditoy, anakko, tapno makaduaannak idiay puesto idiay bangir. Saan a bali, nanang. Ta inton malpas ti kallaysami ken ni Dylan, alukoyek nga umikkat iti trabahonan, ta tulongannata laengen. Imbag a no kayatna. Kayatna daydiay, nanang. Minimum laeng met ti sueldona. Di uray sueldoak met nga agbantay ditoy, tapno adda latta met kuartana. Ay, ket wen a, tapno saanak a marigatan, anakko. No kasta, talaga a matuloyen ti kasaryo ken ni Jade? Wen, pare. Awanen ti makalepped iti panagkasarmi. Agtrabahokanto pay kadi ditoy, pare? Wenno tulongam idan iti negosioda? Urayek a nga agpatulongda, pare. Narigat met no siak a mismo ti mangibaga a tulongak ida. Sabagay, awan la ketdi ti sueldom no tulongam ida. Ayos latta, pare. Basta isudon ti makaammo. Ammom kadi a pinagbantaynak naminsan ni Jade idiay bakeryda. Ket magustuak daydiay a trabaho. Agtugtugawka laeng nga agur-uray iti gumatang. Saan a kas ditoy ayanta a kasapulan ti agbagkat. Ay, ket mayat ngarud a, pare. Sika koma ti pagbantayendan. Ita ta nalpasen ti kallaysata, Dylan. Okay kadi laeng kenka no sumardengkan nga agtrabaho? Kayatko a sawen, sikan ti agbantay ditoy bakery. Ta kaduaak ni Nanang idiay bangir a puesto. Saanka a madanagan, ta itedko ti sueldom a kas iti sueldom idiay pagtrabtrabahuam. Ay, ket wen a. Nagsayaaten ngay no kasta. Ken tapno saanmo met a kuna, adda latta day off mo tunggal Domingo. Tapno makaaliwaksayka met. Makapanka met iti kayatmo a papanan. Okay, mayatak iti dayta. Agpakadaakon, pare. Kinasaritanak ngamin ni Jade. Agikkatakon iti trabahok. Ta isun ti makaammo kaniak. Nagsayaaten, pare. Imbagka pay, ta lumag-anen ti trabahom. Dayta ti makuna a suerte, pare. Ay ket, dika ngarud mangliplipat a, pare. Wen, agkitatanto. Adda met day off ko nga inted ni Jade. Agasem dayta, ta adda pay day off mo. Ken itedna pay a ti sueldok a maaw-awatko ditoy. Ay, talaga a suerteka, pare. Kabaelam ngarud ti agbantay ditoy, Dylan. Wen, nanang, ag-inventory kayo lattan. Isuratyo no mano ti bilang dagiti tinapay a panawanyo. Ay na, isu pay a trabaho dayta. Agasawakayo metten ken ni Jade. Alangan a kupitam pay laeng. Tapno awan ti makunkunayo. Ania koma ngay ti makunak? Basta ti napateg, aggagetka. Saanka nga agsadutsadut. Wen, nanang, aggagetak a. Nangruna ket adda pay sueldo. Kumusta ngay ti adda asawana a guapo? Ay, ket mayat a. Isu ti pagbanbantayak idiay bakery tapno sigurado a saan a makabirok iti sabali. Talaga nga inkulongmon. Wen a, narigat no maagaw ti sabali. Nangruna ket kunam a guapo. Ket agpayso met a guapo. Ket sika ngay, agingga ita, awan pay nasapulam a guapo. Awan pay ngarud. Talaga a narigat ti agbirok iti guapo. Di uray saanen a guapo. Ti napateg, nasingpet ken saan a manglukloko. Depende a, no adda mariknak a panagayat, gayyem. Ta ngay adda met motormo, sika man laengen ti mapan gumatang kadagiti kasapulan ditoy bakery, Dylan. Ania ngay ti gatangek? O, adtoy ti listaan. Ken adtoy met ti kuarta. Ala ngarud, urayennak. Sika pay la ngarud ti agbantay. Wen, ngem darasem a, saanka nga agbaybayag. Wen, mabiitak laeng. Bassit laeng met toy inlistam a gatangek. Uray saanen nga iti dakkel a grocery ti paggatangam, tapno saanka nga agpila iti mabayag. Adda met dagiti babassit laeng a grocery dita. Sige, mapanak ngaruden. Daytoy kadi laeng, Manong? Amangan no adda pay nalipatanyo. Dayta laeng, ading. Isu laeng ti nakalista. Okay ngarud, Manong. 2,400 amin. Adtoy ti bayadko. Thank you, Manong. Sapay la koma ta agsublikanto manen. Agsubliak, a, no itedmo ti number mo. Ania? Adda kasukatna? Siempre met, a. O, ania? Mayatka nga itedmo ti number mo? Ta ditoyto manen ti paggatangak. O, sige. Nasayaat met ta inted ni Nikki ti number-na kaniak. Addan textmate ko. Makapaboring ngata ti agyan ditoy bakery. I-text ko man ketdi. Bareng ag-reply ni Nikki. Imbag la ketdin ta agpadata iti day off, Nikki. Wen ngarud, Manong. Makapasiarta iti kayatta a papanan. Umayka, ta mapanta iti daydiay a banda. Adu ti magatang idiay. Awan met igatangko. Ha? Ipawpaw-itko ngamin ti sueldok iti inak a masakit. Agpadada ngamin ken ni Tatang nga agmin-maintenance. Saan a problema dayta. Igatanganka iti kayatmo. Siak ti agbayad. Ha? Agpayso? Wen, ibagam laeng no ania ti kayatmo, ta siak ti makaammo. Agyamanak, a, ta sinungbatannakon, Nikki. Ammok ngamin nga ay-ayatennak, gapu ta itedmo amin a kiddawek. Kasta ti panagayatko kenka. Sapay la koma, a, ta agnanayon dayta a panagayatmo kaniak, Dylan. Saanakto nga agbaliw kenka, Nikki. Ikarik dayta. Kasapulan kano manen ni Nikki ti kuarta. Sapay naibus ti kuartak. Kissayak lattan ti koleksionko iti mano nga aldaw. Total, saan pay met nga innala ni Jade. Saan met a madmadlaw ni Jade dagiti kupkupitek. Saan met nga agin-inventory. Bawasak man ketdi iti 3,000. Apay a kasla bumasbassit metten ti koleksionmo, Dylan? Wen ngarud, madmadlawko met laeng a bumasbassit ti aggatang. Saanmo a binawasan ti koleksion? Saan. Apay a bawasak ket adda met sueldok nga it-itedmo? Kasta kadi? Nauma met ngatan dagiti tao iti tinapaytayo. Isu a kunam a bumasbassit ti aggatang. Apay ngata a bumasbassit metten ti mapaglaklakuan ni Dylan, Nanang? Siempre, saan met a kanayon a dakkel ti sales, anak. Saan met a kanayon ket adda kuarta ti tao. Ay, sapay la koma ngarud a, ta saan nga agkupkupit ni Dylan. Idi pay koma nga inaramidna a, saan kadi a dakkel met ti sales iti napalpalabas a bulan? Wen met ketdi a, Nanang. Ken pangusaranna koma ngay iti kuarta. Ik-ikkam met iti sueldona. Amangan no adda pay ket urnongna a, ta saan met nga agpalpalengke iti masida. Data met ti aggatgatang kadagiti kasapulan ditoy balay. Amangan no atapko laeng ngarud nga agkupkupit, Nanang. Saanka koma pay laeng a rummuar, Dylan. Madi ti riknak. Aggurigorak. Awan agbantay. Kua. Apay, adda importante a papanam? Awan met ketdi. Oh, met la gayam. Saanka pay a rummuar ita. Sika ti agbantay. Sige. Talaga kadi a madi latta ti riknam, anakko? Madi ngarud, Nanang. Nagtubarkan? Wen, Nanang. Ala, siak la ngaruden ti mapan aglako. Uray irikepyon toy bakery. Ta day off met ita ni Dylan. Saanko pay laeng a paruaren, Nanang. Agbantay pay laeng. Total, awan met importante a papananna. Sabagay met ketdi a, tapno adda kaduam. Ni, nabati met gayam ni Dylan ti cellphone-na. Sino met ngata daytoy nga agti-text aya? Basaek man. Love, kasapulak ti kuarta. Agpaw-itak ita idiay balay. Asino daytoy? Replyak man. Mano ti kasapulam? Adayta, i-send kon. Nag-reply a dagus. Basaek. 3,000 kano. Ti animal a lalaki. Adda ik-ikkanna iti kuarta. Pay man, awagak man daytoy a number. Adayta, agriring. Hello, love. Love ta rupam! Ammom kadi nga adda asawa ni Dylan? Hello? Hello? Ti buisit a babai. Imbamanan. Dylan! Umayka man ditoy! Darasem! Mabiit laeng. Apay ay, ha? Kasla maur-uramanka. Kunak man no aggurigorka a kunam. Ayupka! Anay ko. Apay ngay nga agtungpaka? Isu met la gayam a bumasbassit a bumasbassit ti sales mo. Ta gayam, adda ik-ikkam iti kuarta, babai! Ania kadin ti ibagbagam? Adayta ti cellphone mo! Adda text ti babaim, ket inawagak pay! Kua, sorry, Jade. No nasulisogak. Naboringak ngamin, ta agmaymaysaak met ditoy. Isu a, naki-textmate-ak laeng. Manipud ita, saankan nga agbantay ditoy bakery. Makaammoka metten nga agsapul iti trabahom. Ti pay naggapu iti negosiom iti it-itedmo iti babaim. Nagpuskol ta rupam. Dinakto pay maikkan iti kuartak, ti ketdin babaim ti ik-ikkam iti kuarta a naggapu pay kaniak. Kua, pakawanennak koma, Jade. Mapanka agsapul iti trabahom. Ket siak met ti ikkam iti kuarta. Liklikam ti agbasol, ket ikagumaam ti agbalin a napudno. Dimo dadaelen ti panagtalek ti asawam kenka tapno agtultuloy ti ragsak ti binangonyo a pamilia. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Mary Ann Nalica, iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Isagsagot kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dalan, Kinapudno ken Biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, intay ibasa ti Proverbio 15, bersikulo 26. Kagura ti Apo dagiti dakes a pampanunot, ngem kaay-ayona dagiti nasayaat a sao. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Julina, umay koman singiren tay utangmo. Ni, addaka manen a lakay. Agkarasublika ket awan met utangko kenka. Maasianka koma met kaniak, a. Nagbambannogak idi nga immula ti petsay a natengko. Tapno adda ilakok nga igatangko iti bagas, ngem inutangmo met amin. Ay, awanen utangko kenka, ta binayadakon. Agbalor amin iti 300, ta tinawaram pay idi. Samo inutang. Kunam a bayadam iti kabigatanna, ngem agingga ita, dimo pay binayadan. 2 a bulan ti napalabas. Binayadakon diay petsaymo, a. Nakabawam sa metten. Agkarasubliak nga agsingir, ngem agungetka met tunggal singirenka. Pumanawkan! Awanen utangko kenka, ta nabayagen a binayadak. Agkabawka ngaminen, isu a dimo ammo. Kasta gayam, kabsat. Ay, nagalasen ti ugali ni Julina. Ala, no dina kayat a bayadan ti inutangna idi a natengko, saan a balen. Sabagay, uray kaskasano, saanak met a maawanan iti taraon. Ta adda met latta mangaasi kaniak a kakaarruba. Ay, 300 laeng. Di pay bayadan ni Julina. Agurayka, kabsat. Oh, atoy. Alaemon daytoy 300 a kuartak. Innak koma idiay talipapa, ta gumatangak iti sidaenmi ken ni lakayko. Ngem alaem lattan. Daytan ti bayad diay inutang ni Julina kenka. Sika ti mangbayad iti utang diay anakmo? Wen a, kaasika met. Sa pay agmaymaysaka pay met ngarud. Awan katulongam a mangged. Ala, a. Agyamanak ngarud no kasta, Kabsat Lita. Ay, pasensiaamon ni Julina nga anakko. Innak kasarita ta bagbagaak. Na, nakapelleska met, Julina. Addakayo met, Nanang. Sadino ti papanam? Innak idiay ili. Agsarakkami iti gayyemko a taga-bangir a barangay. Kitaenyo daytoy, oh. Nagpintas a bestidak, oh. Nagpintas ania? Nangina daytoy? Dayta diay inutangmo ken ni Edna. Wen, Nanang. Ket binayadam daytan? Saan pay. Bayadam, a. Ta kaasi met nga agisursursor iti lakona. Bayadakto latta no adda kuartak. Ay na, talaga a dimo maikkat ti madi nga ugalim, ania? Umutangka, ngem awan panggepmo nga agbayad, dika kadi agbain? Pagbainak koma, ket bayadak met. Ngem tiwedka nga agbayad. Kasano no tiwed met nga agbayad dagiti pinautangam iti istormo? Isu ngarud a saanak nga agpapautang, Nanang. Kas ken ni Lakay Ador, inutangmo ti nateng a lakona. Ngem 2 a bulanen ti napalabas, dimo pay binayadan. Imbagam payen a binayadam nga uray saan met. Uray a, ta binayadanyon. Ay, siak itan ti naawanan, ta agingga ita, dimo pay binayadan kaniak. Ay na, Julina, nagalas ti ugalim a talaga. No umutangka, rumbeng a bayadam! Oh, adtoy dagiti lakok, Julina. Mangkitakan iti gatangem. Nagpipintas met dagitan a bra. Wen manang, talaga a nagpipintas. Saan a nalaka a mapisang. Matibay dagita a bra. Mangkitaak man ngarud iti gatangak. Mangalaak iti dua, a. Ay, wen, a. Mangpilikan. Ngem panagkunak, uray ania ditan a bra ti gatangem, bagaymo amin. Oh, daytoy ti kursonadak. Kolor nangisit. Ay na, nagpintas. Ay, mabalin nga ipadas. Ay, ket ipadasmo latta, a. Sagmamano ngay daytoy a bra? 600 laeng. Bassit la ti ganansiak dita. Kua, mabalin kadi nga utangek? Ha? Utangem manen? Alan a, mangalaak iti dua, ngem utang. Agbayadakto inton sumaruno nga umayka. Tay bestida ken pantalon nga inutangmo idi last week. Kaano ngay a bayadam? Bayadakto latta. Dika agdanag. Sige. Ngem, kaano ngay nga umayka singiren? Kua, kalpasan ti 2 a lawas. Sige. Awan parikut iti dayta. Bali, 1,200 diay pantalon ken bestida, plus dua a bra. Isu a 2,400 amin. Wen, awan parikut. Bayadakto latta. Ania? Pinautangam ni Julina a kaarrubatayo nga agis-istor? Wen a, apay aya? Apay, dimo kadi ammo a saan nga agbaybayad daydiay iti utangna? Ilemlemmenganna ti utangna. Ha? Kasano a saan nga agbayad ket adda met istorna a pagtaudan ti pagbayadna? Ay, uray pay. Kasta kadi? Basta, saanka unay nga agtalek kenkuana. Narigaten. Ala, bay-am, ta saankon a pautangan pay. Ala, iyegmon tay orderko a brief ken panty dagiti kakaanakak. Wen a, mabiit laeng ngarud ta iruarko iti bag. I-cashkon a, ta adda met pang-cashko. Agyamanak unay kenka, a. Ken, umaykanto idiay parlorko. Adu ti gumatang idiay iti lakom. Ay, nagsayaaten no kasta. Sige, umayakto man ngarud. Ay, ay na. Nabannogak. Agiledak pay man ditoy sofa. Nabannogka manen a nagisursor iti lakom. Ket wen a, isu pay diay ganansiak. Uray saanka ngaminen nga aglako-lako. Umdas met ti sueldok a para kadatayo. Maymayat met laeng a no adda latta extra. Saanko a gastusen ti magangganansiak. Urnongek tapno adda latta maidulinko. Ala, sikan ti makaammo. Ngem, saanka kadi met laeng a maluglugi? Amangan met no agabonoka pay. Saan met ketdi, lakay. No adda umutang, agbayadda met laeng. Mayat ngarud no kasta. Iti kasta, saan a masayang ti bambannogmo a mangisursursor iti lakom. O, addaka met, Julina. Agpamanicureka kadi? Wen, sikan ti mangmanicure kaniak, ta utangek pay laeng. Ha? Ay, pakpakawan. Sorry. Ngem adda pay nakapila nga imanicureko. Gapu ta utangek, dimon kayat ti mangmanicure kaniak. Hoy, natural. Agab-abangak ditoy puestok ania. Sa ket utangem pay? Imbag koma no bayadamto. Ngem, patiem, utang kalimutan a, ta isu. Am-ammokan, Julina. Kundi manicure ka, ngem utang met. Agawidkan, ta sikan ti mangdalus dita kukom. Julina, umayak koma agsingir. Ngamin, maysan a bulan ti napalabas sipud kunam nga agbayadka. Ngem agingga ita, dika pay nagbayad. 2,400 amin. Bayadam koman tapno adda metten iyalak iti lakok. Dika met immay idi kalman. Awanen a, imbayadkon iti bill ti kuryente idi kalman. Ania? Ket ayan ti lakom ngay? Apay nga awan bitbitmo? Nayonak koma ti utangek. Panti koma ita ti utangek. Nayonam kadi pay di 2,400 nga utangmo? Saan ngata a nasaysayaat a bayadam pay nga umuna? Bayadakto latta, a! Uray koma kagudua ti ibayadmo ita kaniak tapno maksayan ti utangmo. Awan ngarud kuartak! Dagullitka metten! Ngem kasanoak metten ngay? Kasla napan kenka aminen a ganansiak. Bayadakto latta. Ala, pumanawkan, ta dika manaktak ditoy istorko. Kaanoka ngarud nga agbayad ngay? Inton adda kuartak, a! Ala, bay-am ta kasaritak ni Julina, balasangko. Wen man, nana, imbagak daytoy kadakayo tapno palagipanyonto diay anakyo. Ay, wen, Edna, bay-am ta kasaritakto. Pasensiakayon a, nana, ta imbagak daytoy kadakayo. Ay, unayen daydiay a tao. Mangibabain a talaga. Ay, mano laeng met ti magangganansiak iti panagisursursurko iti lakok, nana, ngem di met agbayad. Bay-am ta innakto kasarita ni Julina. Awan panggepko a mangbayad iti utangko ken ni Edna gapu iti dayta nga inaramidna. Saan a dakayo ti nakautanganna, isu a saan a rumbeng a dakayo ti kasaritana. Ti kunam ketdi, awan panggepmo a mangbayad iti utangmo kenkuana. Isu a no ania la ditan ti irasrasonmo. Ha, nagalas ti ugalina. A kasla ketdin diak bayadan ti nautangko. 2,400 pesos laeng met. No talaga a kayatmo a bayadan, di idi koma pay a binayadam. Ket dakkel met ti mapaspastrekmo ditoy istormo. Adda pay sueldo ni lakaymo. Ket agbayadakto latta no kayatko. Inka ketdi bayadanen ti utangmo ken ni Edna, ta kaasi met diay tao. Wa, napimpintaska man itan, Edna. Bagaymo ti atiddog a buokmo a kulot. Diak kayat ti agpakulot ngem pinilitnak met. Libreka ngarud. Ngamin, kaasika nga agsursursor iti lakom, ket dika pay met makapagpapintas. Saan met a dayta ti pangpangrunak. Ta ti kayatko, adda maidulinko a kuarta. Ay, kasapulam met ti agpapintas, friend. Ay, sika talaga. Ay, ket kumusta met ni Julina? Nagbayad kadin kenka? Agingga ita, 2 a bulan ti napalabas, dina pay binayadan ti utangna. Ha? Adda met istorna a pangalaanna iti pagbayadna, ken agsusueldo met ni lakayna. Hay, apay ngamin a pinautangam? Nagmayat met ti pannakisaritana, isu a nagtalekak lattan. Nagalas ketdi a ti panunot daydiay a babai. Isu nga awan gayyemna a kaarruba, ta nagalas ti ugalina. Damok la ti aglako ngem palpak met. Sayang di 2,400. Ay, diak ammo no maisubli wenno saan. Ay na, nagadu ti reklamo kenkuana. Saan nga agbayad iti utangna. Ngem no kastana lattan, ay, madaksanto met laeng. Apay ngata ta di agbayad? Adda met pangalaanna iti pagbayadna. Dakes ngarud ti panunotna, ngem agsublinto kenkuana dayta nga aramidna. Addaak manen tapno agsingir, Julina. Ha? Makaumaka met. Isublik laengen dagiti innal-alak kenka tapno awanen ti subla-subliam. Isublimon ket nausarmon? Ket makaumaka met ngamin, dika makaaw-awat. Imbagak met nga agbayadakto no addanto kuartak. Ngem addaka manen? Idi last month nga immayak nagsingir, awan intedmo. Ita, awan manen? Awan ngarud, no adda di intedkon a. Apay kadi a nagrigatka nga agbayad, Jolina? Awan met rason tapno dika agbayad. Ngamin, kas makitak ket adu met ti lakom. Narang-ay met toy istormo. Ala, tapno dimo met kunaen. O sige, ikkanka pay la iti 100. 100? Wen, 100-to manen inton sumaruno nga umayka. Ay, talaga a madi ti panunotmo, Jolina. Ala, saankan a singiren manipud ita, gapu ta nabannogakon nga agsubli-subli. Ngem sapay koma ta makonsensiaka, ket sikan a mismo ti agdisnudo nga agbayad. Ala, bay-amon. Basta saanmon a pautangan pay. Ta dika ket ad-adda a malugi. Nagsakit ti nakemko, lakay. Pudno a 2,400 laeng. Ngem no datayo a marigrigat, dakkel a banag daytan. Masukatanto latta dayta. Saan a bale, ta agsusueldoak met. Ken saantayo met a maaw-awanan. Pagyamanan dayta iti Dios, lakay. Wen, baket. Pagyamananta. Gapu ta naaddaanak iti natalged a panggedan. Dika agdanag, Edna. Siakon ti makaammo ken ni Jolina. Babaen iti aramidek, makabagbayaden kenka. Ania ti aramidem, friend? Basta, urayem laeng. Dika agdanag, ta saan a dakes ti aramidek. Ngem. Awan ti pagdanagam, kunak manen. Ta saan a dakes ti aramidek. Sige. Sika ti makaammo. Agtalekak kenka ta gayyemka. Wen, agtalekka kaniak. Gapu ta saanka a madaksan iti aramidek. Ken saan a dakes, kunak manen. Ala ngaruden. Innakon, gapu ta nakabayad manen dagiti kakaduam iti nautangda a bado. Wen, uray umutangda ita, ngem agbayaddanto manen inton sumaruno nga umayka. Wen, friend, agyamanak unay. Wen, dika agdanag, Jolina. Addanto porsientona inton isublik kenka ti utangek. Kasapulak ita ngamin ti kuarta. Ngamin, agkitakami ken ni Fafak. Ah? O sige, ha, ngem adda porsientona. Mano ti kasapulam? Kua, uray 2,400 laeng. Apag-isu nga ibayadko iti jacket nga itedko ken ni Fafak. Sige, ah, ngem mano ngay ti inayonmo no bayadam? Oh, dinayonak iti 500. Okay met siguro kenka daytan. Bayadak inton bigat. Kasapulak la ngamin ita ti kuarta. Saan nga umdas ti iggamko a pang-date mi iti Fafak. Plus, igatangak pay iti jacketna. Ay, sige. Mabiit laeng ta ikkanka iti 2,400. Ngem inton isublim, agbalinto a 2,900, ah? Oy, areglado, Jolina. Wen, kasta ti inaramidko. Isu nga ita, yawatkon kenka toy 2,400. Ngem, amangan no riribuk laeng ti ibungana. Apay koma? No agreklamo, di agsasangotayo idiay barangay hall. Ta kitaenna no asino ti maibabain. Ngem, gayyem. Basta. Awatem daytoy 2,400. Nakasingirkan ken ni Jolina. Inayabak ni nanangmo tapno denggenna ti pagsaritaanta, Jolina. Ket nakasaritakon, sakbay nga immaykami ditoy istormo. Sige, Brenda, ilawlawagmo ken ni Jolina. Maipapan iti ania, Brenda? Ti kuarta nga inutangko kenka, ket wagasko laeng tapno makabayadkan ken ni Edna. Ania? Intedkon ken ni Edna, isu a saannakan nga umay singiren pay. Ania? No kasta, linukonak laeng? Hoy, kitaem ti ugalim. Adda met kuartam, ngem dimo pay bayadan ti utangmo ken ni Edna? Nga uray agsubli-subli nga agpakpakaasi kenka. Husto laeng ti inaramid ni Brenda, Jolina. No agreklamoka, sige. Agsasangotayo idiay barangay hall. Ania? Apay, agreklamoka kadi pay laeng, Jolina? Ket sika la ngaruden ti madi ti aramidna. Mala, agreklamoka. Ta kitaentayo a no asino ti maibabain. Nanang. Ay, Jolina, madi ti panunotmo. Saan a makaay-ayo iti padam a tao ken iti Dios. Agbalbaliwkan, ta sika met la ti nakababain. No nasayaat ti panunot, nasayaat met ngarud ti aramid. Pagtalinaeden ngarud ti kinasayaat ti panunot, ta dayta ti kaay-ayo ti Dios. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, intay ibasa ti Proverbio Kapitulo 12, bersikulo 13. Masilwan ti managdakdakes kadagiti mismo a saona, ngem ti nalinteg a tao, mailisina ti bagina iti riribuk. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Fred, Domingo inton bigat. Wen, ammok a Domingo inton bigat. Apay aya? Intayo makimisa kada nanang. Agkukuyogtayonton. Ay, ket wen a. Kalpasan ti misa, intayonto mangan idiay ruar. Wen a, sigurado, kayat met da nanang ken tatang ti mangan idiay ruar. Manmanoda ngamin a mangan idiay restaurant ket. Sige ngarud, ibagamto kadakuada, ta masapada nga umay ditoy balay inton bigat. Ibagamto metten a ditoydanton nga agarmusar. Mami, Domingo inton bigat, saan kadi? Wen, anak, ket kas iti sigud, intanto manen makimisa. Wen, Mami, sigud met a kasta ti ar-aramidenta, tunggal madanon ti Domingo. Wen, anak, masapul, saantayo a liplipatan ti obligasiontayo iti Apo. Isu a kada aldaw ti Domingo, masapul a mapantayo makimisa. Tapno agyamantayo kadagiti parabur nga ipapaayna kadatayo. Wen, Mami, dayta met laeng ti kanayon nga ibaga ti teacher ko. Ala ngaruden, anak. Inka maturogan. Iti kasta, saanka a mapuyatan. Masapata nga agrubbuat inton bigat. Iti kasta, saanta a maladaw a mapan makimisa. Ania metten? Adda manen ditoy dayta naganak a balasang. No apay pay la ngamin nga umay makimisa? Agindadalus met. Idinto ta ammo met ti kaaduan a naganak a balasang gapu iti kinagaranggandiangna. Oy, Norma, apay a saanka a makaidna? Madama pay laeng ti misa. Eh, kasano? Masuronak. Ne, ta ania koma ti pakasuronam? Sa pay addatayo ditoy uneg ti simbaan. Daydiay man, o. Daydiay ti kasuronko. Kitaem ngamin a. Ni met Alpha daydiay. Nasayaat met, ta addada gayam ditoy. Immayda met gayam nakimisa. Sika met, apay a nakunam a nasayaat, ta addada ditoy a makimisa? Ay, nagmadinto pay a kitaen, gapu ta aginkukuna laeng dayta. Anian ti kasta a panagsasaom, Norma? Chris, anak, umaykan. Nalpasen ti misa. Agawidtan. Saanta kadin a mang-restaurant sakbay nga agawidta, Mami? Mabisinak ngaminen. Kasta aya, anak. Ala ngarud, umayka. Inta pay mang-restaurant sakbay nga agawidta. Sige, Mami. Talaga ngamin a mabisinak. Sabagay, uray siak. Mariknak metten ti bisinko. Isu a sige, umayka ngaruden, anak. Sige, Mami. Mapanta ngaruden. Ay na, talaga a naimas dagiti putaheda ditoy a restaurant. Nabsogak. Ay, uray siak met, a. Nabsogak. Ay na, ita man la ngamin a nakaaduk ti nangan. Saan a bale, Nanang, Tatang. Umaytayonto manen mangan ditoy. Wen, Nanang, Tatang, di uray man kada lawas nga umaytayo mang-restaurant. Saan a, di pay ket nagdakkelen a magastos no kasta. Saan, Nanang. Ay, mabiit laeng, Nanang, a. Tatang, Fred, urayendak la biit ditoy. Mapanak la biit idiay banio. Ala ngarud, urayendakan ditoy. Darasem a, iti kasta, makaawidtayo metten. Sika met gayam ti masabatko, Alpha. Naggapuam? Napanak dita banio, Norma. Sige a, ur-urayennakon ti anakko. Mapanakon iti ayanna. Ay, mabiit laeng. Adda kadi ibagam? Awan met ketdi. Ngem, masdaawak laeng. Gapu ta nakitaka manen itay idiay simbaan. Napanka met gayam nakimisa. Sigud met a kasta ti ar-aramidek. Tunggal Domingo, makimisakami iti anakko. Kasta? Ay, anian dagiti agindadalus a tattao? Ha? O sige, ha, no awanen ti ibagam, mapanakon iti ayan ti anakko. Amangan no matektekanen a mangur-uray kaniak. Ania aya dayta ilaklakom, Alpha? Ay, kua, Nana, kankanen, naimas daytoy. Gumatangkayon. Ala man ngarud, balasangko. Kasla naimas dayta. Isu a, gumatangak man. Sige ngarud, Nana. Mangpilikayon ditoy. Nadumaduma ngamin a klase dayta. Adda biko, baduya, ken suman. Ikkannak man ngarud dita baduya, suman ken biko. Kayatko ngamin a ramanan amin dagita. Kasta kadi, Nana. Ala ngarud, mabiit laeng ta mangisupotak. Addaka met gayamen, Tina. Ay, agurayka man. Ania dayta nakasupot nga awitmo? Nasabatko ngamin ni Alpha nga agisursursor iti kankanen. Isu a daytoy, gimmatangak man. Aya, ay, ramananta man ngarud dayta. Nabayagen ket diak nangnangan iti kankanen. Ala ngarud, mabiit laeng, ta iruarko ditoy supot. Mangtimplaka ngaruden iti kape, a. Naimas daytoy a maikape, lakay. Ay, ala ngarud, mabiit laeng ta innak agtimpla iti kapeta. Wen, ay, pagsanguanta man daytoy ginatangko ken ni Alpha. Naimbag nga orasyo, Nanang, Tatang. Madama met gayam ti panagmerienda. Wen, anak. Ay, apag-isu ti umaymo. Ay, umayka metten, a. Ta aglalanglangtayo nga agmerienda kada nanangmo. Ay, wen met ngamin, Norma. Ay, na. Agtugawkan ta agmeriendatayo. Sige man ngarud, Nanang. Kasla naimas dayta meriendayo, a. Wen, anak. Ginatangko man ken ni Alpha. Ala, mangtimplaka metten iti kapem, anakko. Apag-isu daytoy baduya, biko ken suman. Ania ti kunayo, Nanang? Ginatangyo dagita ken ni Alpha? Wen. Dakayo laengen ti mangan kadagita. Nabsogak pay, Nanang. Tina, apay a kasdiay ni Norma? Kasla adda gurana ken ni Alpha. Ay, diak man ammo iti daydiay nga anakta. Nasingpetto pay ni Alpha. Isu a saanko man nga ammo no apay a kagura ni Norma. Kasaritakto man ni Norma. Sa pay man nakimisa. Ngem, apay ngay, kasla dina iaplikar dagiti sasao ti Dios. Ay, saanko man nga ammo iti daydiay a tao. Ala man ngarud, kasaritamto. Saan a rumbeng a kagurana ni Alpa. Gapu ta awan met ar-aramiden ni Alpa kenkuana a madi. Bay-am ta kasaritakto. Ay, wenno adda ngata apalna ken ni Alpha? Gapu ta ni Alpha, naganak a balasang. Ngem nupay kasta ket napintas latta. Saan la dayta, nagaget pay. Oh. Dayta ti saanko nga ammo, lakay. Ngem no pudno nga adda apalna ken ni Alpha, ay, ket aggaget met, a. Mabalinna met ti aglako iti bakan wenno manglukat iti store. No maipapan met iti kinapintas ti apalanna, nagdumada ken ni Alpha iti kinapintas. Awan ti laad nga imparsua ti Dios. Naimbag nga orasyo, Tita Norma. Umayko koma laeng ited toy papaited ni Mami. Ania dayta aya? Adtoy, o, Tita. Nagluto ni Mami iti masida. Isu a kunana, umayko kano ited daytoy ipadigona kadakayo ken ni Tito Fred. Ay, ladingitek. Ngem saanko nga awaten dayta. Kabaelak met ti agluto iti sidaenmi. Ha? Ngem sayang met daytoy no diyo awaten, Tita. Ay, saan a masayang dayta. Gapu ta addakayo met a mangsida. Ala ketdin, yawidmo met laeng dayta, gapu ta saanko a pagan-ano. Aglutoak laengen iti sidaenmi. Aniaka metten, Norma? Apay met a pinabainam ti anak ni Alpha? Apay a saanmo nga inawat ti impadigoda? Ay na, kabaelak met ti agluto iti sidaen. Isu a saanen a nasken nga awatek ti ipadigoda. Unayka la ketdin aya. Ania la unay ti pagkaskastaam aya? Basta! Saanko a kayat nga awaten ti aniaman nga aggapu iti daydiay nga Alpha. Apay aya a kastaka? Awan met ti madi nga ar-aramiden kenka ni Alpha. No apay a napudot la unay ti ulom kenkuana? Gapu ta madi ti aramidna. Agasem, nagsikog a balasang. Saanna a nagayatan ti kasdiay a nagbanaganna. Ken uray no nagsikog daydiay a balasang, ta nadiskarte met iti panagbiagda. Adu ti ammona a trabaho. Isu a saanda a lumanglangan a mangan. Chris, anak, Domingo manen inton bigat. Mapanta manen makimisa. Wen, Mami, isu a masapaak a maturog ita. Iti kasta, masapaak met laeng nga agriing inton bigat. Wen, anak, uray siak, masapaak met a maturog. Wen, Mami, maturogka met a masapa. Iti kasta, makainanaka met. Ammok a nabannogkayo iti agmalem. Ay na, anak, mapunas a dagus ti bannogko no kasta a makitkitaka. Isu a dinak pagdanagan. Kasta kadi, Mami? Thank you, a. Ta uray awan dadik, addaka latta a mangipatpateg kaniak. I love you, Mami. I love you too, anak. Intayo manen makimisa inton bigat, Norma. Wen, Tatang, ket kas iti sigud, masapakayo nga umay ken ni Nanang idiay balay inton bigat. Wen, umaykami a masapa. Wen a, tapno saantayo a maladaw. Ay, wen gayam, anak. Nasao kaniak ni Fred. Pinabainam kano ni Alpha idi nagpadigo iti masida. Saanko a pinabainan, Tatang. Saanko laeng nga inawat ti impadigona. Gapu ta kabaelak met ti agluto iti masida. Anak, saan a rumbeng ti kasta nga ar-aramidem. Ta singpet met ni Alpha. Ngem apay a kaguram? Ay, madi ti kasta, anakko. Nalpasen ti misa, Norma. Agawidtayon. Ay, wen. Intayo ngaruden. Ayabamon da Nanang ken Tatang. Agurayka man, Norma. Apay a kasta ti langam? Adda kadi rikriknaem? Ah? Ay, Awan madi a marikriknak, Fred. Ay, kasla ngamin mangmangngegko pay laeng ti sermon itay ni Apo Padi. Kunana, awan kano't serbina a makimismisatayo no saantayo met a sipupuso. Ay, pudno dayta, Norma. No sipupusotayo a makimisa, denggen ti Apo dagiti dawatentayo kenkuana. Ken no iaplikartayo dagiti sasaona, lumag-an ti riknatayo. Kas koma kenka, kaguram ni Alpha. Ket awan met ti madi nga ar-aramidenna kenka. Saan a kayat ti Dios dayta. Pudno dayta, Fred. Naamiriskon ti biddutko. Isu a kasaritakto ni Alpha. Agkiddawak iti pammakawan kenkuana gapu kadagiti madi nga impakpakitak kenkuana. Alpha, agawidkayo kadin? Wen, Norma, nalpas metten ti misa, isu nga agawidkamin iti anakko. Adu pay ngamin ti matrabaho idiay balay. Ken saan la dayta, mapanak pay aggatang iti ilakok inton bigat. Ay, kasta? Alpha, mabalin kadi nga agsarita ta biit? Ah? Ay, sige, ah. Dayta la gayam. Ania kadi ti pagsaritaanta? Kua, kayatko laeng ti agkiddaw iti pammakawan gapu iti madi nga impakpakitak kenka. Sapay la koma ta mapakawannak. Dika agdanag, Norma. Saanak met a nagimula iti sakit ti nakem. Awanen daydiay kaniak. Ngamin, saan a kayat ti Dios nga agimulatayo iti sakit ti nakem iti padatayo a tao. Sadino ti papanam, Norma? Nakasukatka met? Wen, Fred, nagtulagkami ngamin ken ni Alpha. Agkitakami ita idiay palengke. Tulongak nga aggatang kadagiti lakona. Mayat dayta, a, baket. Iti kasta, makasursuroka met nga aglako-lako iti makmakan. Wenno ania pay dita a mabalin nga ilako? Wen, Fred. Ay na, nagmayat gayam ti rikna no kastoy. Nalaus la ngamin ti apalko idi ken ni Alpha. Isu a kasdiay, ginurak nga uray awan met madi nga ar-aramidenna kaniak. Ala, saanmo a panunoten dayta. Ti napateg, nakaamiriskan. Hustoka, Fred. Ket pagyamanak ti Dios, gapu ta saan a nagimula iti sakit ti nakem kaniak ni Alpha. Agbalintayo a nasayaat, ta dayta ti pagayatan ti Dios. No ania ti intay maad-adal iti simbaan, intay ipabiag, ta kasta ti napudno a Kristiano. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Ivy Grace Ramos. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dalan, Kinapudno ken Biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, intay ibasa ti Salmo 27, bersikulo 14. Agtalekka ken ni Yahweh. Pumigsaka, pakiridem ti pusom. Agtalekka ken ni Yahweh. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Gumatangkayo iti ikan! Ikanyo dita! Gumatangkayon! Presko dagitoy nga ikan! Kakalkalap laeng! Mabiit laeng, Basang. Ta gumatangak. Wen, Tata. Ay, ikkannak man iti 4 a kilo. Ta in-inutek a sidaen. Mabiit laeng. Ta alaek toy gatgatangenyo. Wen gayam, Kumusta ni Celso nga anakyo, Tata? Ay, daydiay a. Sangkaibagana nga agawiddan ditoy lugartayo. Ngem maitantantanto met ngamin ti panagawidda. Saan a bali, Tata. Adda met dagiti kakaanakanyo a mangkadkadua kadakayo. Ala, mabiit laeng ta isupotko ti gatgatangenyo, Tata. Addaka met gayamen, baket. Agmeriendaka pay a, tapno makainnanaka. Siak met ti rummuar ita. Ngamin, sellag diay bulan. Ammok nga adu ita ti makalapan. Agtalinaedka pay laeng ditoy balay. Ta adda ita ti mapaspasungadan a bagyo. Delikado ti mapan agkalap no kasta a madi ti panawen. Ay na, agbisintayo a no diak rummuar, baket. Banag a diak kayat a mapasamak. Adda kaasi ti Dios. Ala, innakon. Noemi, anak, sika pay laeng ti agluto. Mapanak idiay igid ti baybay ita. Parbangon pay laeng met, Nanang. Makaturturogak pay laeng. Ania aya ti obraenyo idiay igid ti baybay? Innak padaanan ni tatangmo. Amangan no adun ti nakalapanna. Isu pay met a nga innak manen isursor. Isu a sika pay laeng ti agtrabaho ditoy balay, wen? Sige, Nanang. Naglamiis dita dalan a pagnaanyo. Awan parikut iti dayta, anak. Ala, rummuarakon. Noemi, umayak man. Addakayo kadi? Mabiit laeng. Umayakon. Ni, sika met gayam dayta, Manong Niño. Sumrekka pay a. Pasensiakan a. Addaak idiay kusina itay nga aglutluto iti pagarmusaran. Saanen, agdardarasak ngamin. Ta inkam ken ni Tatang idiay uma. Ni Auntie Perlita, adda kadi? Awan, Manong. Ay, wen gayam. Apay, diyo ammo nga adda mapaspasungadan a bagyo? Mapankayo latta idiay umayo? Sika met. Apay, saanka a nagdengngeg iti damag? Ket no saan kano a nagtuloy a simrek diay bagyo? Ah, kasta kadi? Awan gayam. Adda immay idiay balay a tagabantay dagat itay. Ket adda kano nakitada a bilog a naisadsad. Idiay kano Isla Purao. Ditoy asideg ti lugartayo met laeng. Kasta kadi? Ket sigun kadakuada, impanda kano iti ospital dagiti nakalugan iti daydiay a bilog. Nay, sika met ti madanonko ditoy igid ti baybay, Perlita. Nagsapakan nga immay ditoy balasangko. Wen, Nana, ur-urayek ni lakayko. Amangan no adun ti nakalapanna. Isu pay met a ti innak isursor. Ah, kasta kadi. Napanak ngamin ditayan ni Mare Bistra. Adda ngamin immay idiay balay itay a tagabantay dagat. Ket sigun kadakuada, adda nakitada a bilog a naisadsad dita Isla Purao nga asideg ditoy lugartayo. Ket ania ngay ti napasamak? Imbag a no saan a nadadael diay bilog a nakitada. Limpio kano met diay bilog. Ken sigun pay kadakuada, adda tao a nakitada a kadua daydiay a bilog a naisadsad. Ngem impandan idiay ospital daydiay a tao. Ta adda kano pay met angesna idi nakitada. Naimbag la ketdin ta nakawidkan, Nanang. Immay itay ditoy ni Manong Niño. Birbirokennaka, ta adda kano nakita dagiti tagabantay dagat a bilog a naisadsad dita Isla Purao. Wen kano ngarud, anakko. Isu nga, ala, agarmusartan. Ta mapanak ita idiay ospital. Tapno penkek no ni tatangmo diay impanda idiay ospital. Ha? Tatang! Dinakam pampanawan ken ni nanangko! Anak, saan a pimmusay ni tatangmo. Isu ngarud nga agarmusartan, tapno makapanak a dagus idiay ospital. Kumustakan, lakay? Kaduak da Tata Raymundo ken Tata Pijong ditoy ospital, ngem rimmuarda biit. Nakapsutak pay laeng, baket. Asino ti nakaammoanyo nga addaak ditoy? Agyamantayo iti Apo, ta inlisinaka iti pegkat. Inton makaruarak, agpa-Thanksgiving-tayo, baket. Kas panagyamantayo iti Dios. Dalton, barok. Kumustakan? Agyamantayo iti Dios, ta inikkannaka iti maikadua a biag. Nakapsutak pay laeng, Tata. Kunak no matayakon. Naimbag laengen ta idi napattog ti bilog, nakakapetak a dagus. Agyamankami, kakabsat, ta nakaumaykayo iti pa-Thanksgiving-mi. Ken agyamanak kada Manang Ullang ken dagiti dadduma a kapurokan, ta immaykayo nagbisita idi addaak idiay ospital. Ala. Sige, mangantayo pay, kakabsat. Nakasaganan ti makan. Da Noemi ken Perlita, ayanda kadi? Pannanganen. Addada idiay. Kasarsaritada ni Apo Padi. Kamaudiananna, nalpas met laengen ti Thanksgiving-tayo, lakay. Adu a kaarrubatayo ti immay timmulong a nagluto. Uray siak ket maragsakanak, ta adu dagiti ubbing nga immay timmulong a naginnaw. Uray ubbingda pay laeng, ammodan ti tumulong. Ala, aginanatayo ngaruden. Dalton! Dalton! Umayak man! Ne, dakayo gayam, Tata. Pasensiakayon, a. Addaak ita idiay likudan ti balay. Is-estimarek man dagiti manokko. Naimbag a bigatyo, Tata. Ay, kasta met kenka, barok. Naimbag met a bigatmo. Awatem dagitoy. Ha? Abak ken tinapay. Simmangpet da Celso ken Iliang idi kalman. Ah, tay buridek nga anakyo. Kumusta ni Celso? Naimbag man ta nagawidda ditoy lugartayo a nagbakasyon. Ay, saanda laeng nga agbakasyon ditoy. No di ket ditoydan nga agnaed. Addaka metten, anak. Nagsapadakayon a pinagritera. Ala ni Nanang, ket no awanen klasemi, bakasionmin. Aya? Ay, ni, nalipatak a bakasionyo gayamen. Kuyogennakto man ngarud inton alas 4, anak. Intanto idiay ayan da Mang Saling. Ania ngay ti aramidenta idiay, Nanang? Ayabak ida a kaduatayo nga aglualo ditoy balay inton malem no Domingo. Ay, umayka, Dalton, barok. Inta pay aglinong dita sirok ti lubo. Ay, inta agmerienda. Wen, Tata. Bumalem la ngaruden ngem nabara pay laeng ti darang ti init. Ay, sige. Itugawmo pay laeng dita, ta isaganak ti meriendata. Ay, pasensiakan a. Ta tinapay a makaispal ti maipasangok kenka. Napariir a talaga ditoy a, Tata. Ay, wen gayam. Ay. Kumusta met ni Celso? Ay, wen gayam. Adda pay bagbaga ni Iliang, barok. Ta inton Domingo, inaugurasion diay impatakderda a puesto idiay ili. Ibagamto kano kada Perlita ken Erling nga umayda koma tumulong nga agluto inton parbangon no Domingo. O sige, ibagak no makaawidak. Idi naminsan nga aldaw, nagkitakami ken ni Celso idiay palengke. Naistoriana met kaniak nga agap-apply. Ag-abroad sa kano. Ta agtrabaho kano idiay Singapore. Ay, wen ngarud. Ay, dina ket tulongan ni baketna a mangimanehar iti puestoda idiay ili. Dakkel met gayam toy impatakder da Celso a puestoda ditoy ili, kaka. Mano ngay nga square meter daytoy? Agarup 300 square meters. Nalawa met a daytoy a puestoda. Imbag laeng a, ta adda pakakitkitaanda iti panagtrabtrabahoda idiay kopraan ti kabagian ni Elian iti mano a tawen. Saan aya a puro niog kano ti mulada idiay Bicol? Amin sa kano a lugar idiay Bicol ket adda niog a naimula. Wen. Puro kakaykaywan a. Ngem adda met nateng a mula daydiay. Ket imbag a, ta nasursuron ni Eliang a manugangmo ti agsida kadagiti mulatayo a natnateng ditoy. Idi naminsan a nagbakasionda ditoy lugartayo, nangyawid ni Celso kadagiti mulatayo a natnateng. Ay, uray bunga ti marunggay ken sabong ti katuday. Ket dida kano ammo a masida dagita idi. Ngem insuro ni Celso. Tata, Lolo, inyalaankayo iti kanenyo. Pasensiakayon a, gapu iti kinaadu ti agsangpet a tattao, dandanin didakayo maasikaso. Ania la ketdin toy apok aya? Inaugurasion ngarud. Ay, daytoy kadi tay laing a kunada? Ay, kasla naimas a. Wen, Tata, laing ti awag dagiti taga-Bicol. Adda pay Bicol Express a luto a. Kayatyo ta mangalaak? Ay, saanen, balasangko. Ammok nga adu ti laokna a sili daydiay. Tatang, agpariirte pay ditoy sirok ti santol. Awan gayam, adda sorpresak kadakayo ken ni Nanang. Ania dayta a sorpresam kadakami? Mangasawakan? Ay, sabagay, addaanka metten iti natalged a trabaho. Ni Tatang met, lukuennak manen. Inton malem no bigat, isurotko ditoy balay ti kaayan-ayatko tapno makitayo ken ni Nanang. Mangantayo, kabayatan ti panagsasaritatayo. Ken adda ipudnomi kadakayo. Ania dayta? Agayan-ayatkamin ken ni Noemi. Ania? Ay, di pay laeng nakagraduar tay anakmi. Ngem dakayon, ay, saan a mabalin. Urayentayo nga aggraduar pay ni Noemi, sakbay nga agkasarkami. Pudno ti imbaga ni Ninyo, Nanang. Isu a saankayon nga agunget. Ay na, maragsakanak kadakayo, annakko. Kasla kaano laeng idi ubbingkayo nga agkadkadua idiay sango ti simbaan nga aglaklako iti santan. Ita, dakayo met gayam ti agkatuloyan. Dikay agluaan, Nanang, ta madadael ti kinapintasyo. Ay, na baket. Dika la mabain kadagiti ubbing. Dika agsangit ditoy, a. Ay. Ta babaen iti manugangta. Ay, na lakay, maragsakanak laeng. Inton nagkasarton dagiti annaktayo, pumanawdanton. Dikay madanagan, Nanang. Didakayonto panawan. Ala, mangantayo ketdin. Kalpasanna, intay agpasiar idiay mall. Naragsak a panagkallaysayo, Noemi, Niño. Agyamankami, Tatang. Naragsak a panagkallaysayo, annakmi Ida. Ita ta agasawakayon, pagtalinaedenyo koma ti pammatiyo iti Apo. Wen, Tatang. Sapay koma, ta maikkandakami a dagus iti Apo. Ha? Wen kunam lattan, baket, tapno agtalnadan. Sika a talaga. Laglagipenyo koma a kanayon ti panagtalekyo iti Dios. Ta awan ti sabali a makatulong kadakayo iti tiempo ti rigat wenno pannubok, no saan laeng a ti Namarsua. Wen, Tatang. Pagtalinaeden ti pammatitayo iti Apo, gapu ta isu ti Amatayo a pagtaudan ti bendision. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radio ni Ivy May Nicanor, Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, intay ibasa ti Proverbio 4, bersikulo 27. Liklikam ti kinadakes ket magnaka iti nalinteg a dalan, dika sumiasi iti tumutop a pagnaan. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Lakay, adda agbusbusina a lugan dita kalsada. Inka man kitaen, a. Kasla lugan met da Erlinda dayta. Umayda dagasen diay imbilinna a nateng a yawidda. Inka alaen diay insupotko a nateng ta itedmo. Ay, di pay la bumaba met ta umayna alaen. Nabannogda siguro nga agasawa. Inkan iyawat, asideg laeng met dita kalsada. Aw, adtoy ti nateng a sidaanyo, Erlinda. Ay, nagbassit metten. Kunak ken ni Nanang a nayonanyo, ta ikkak pay dagiti kaopisinaak. Kurang pay dayta aya? Kurang a. Ania met ni Nanangen a talaga? Saan a makaaw-awat. Inulitko pay nga imbaga kenkuana idi immawagak. Agsublikanto inton bigat ta nayonak. Ammom met ni Nanangyon. Adda tultulengna. Nangnangruna no iti cellphone ti pagsaritaanyo. Saanak a makasubli inton bigat ta adda trabahok. Ania metten? Ibaonkonto ni Gina idiay balayyo. Imbag no kayatna. Saanto pay a matatao dita balay daydiay a babai. Ibagak kenkuana. Adu ti itedyo, ta adu ti pangtedak a katrabahoak. Bumabaka pay met ngamin dita lugan a. Ta umaymo kitaen ti kalkalapaw nga inaramidko ditoy bangkag. Ay, saanen. Agawidakon! Maturogtan, baket. Ngem awan pay met ni Gina. Awan pay ngarud. Isu a saanak pay a makaturog. Ay, napnapananna man ngatan aya. Sadino pay koma aya ti papananna? Ket kadagiti barkadana a. Ay, ania ngata ti masakbayanna dayta aburidekta? Nadamagko nga agin-inum kanon iti arak. Istoria kaniak diay karruba a barkadana. Sapay no bagbagaam ket agunget. Nasayaat koma no ituloyna ti agiskuela. Ay, baket ken lakaytan. Kasano no kumapsutta? Asino ngayen ti mangaywan kadata? Makaammo ditan a, lakay. Adda met bukod a pamilia dagiti uppat nga annakta. Ni met Gina aburidekta, ballog met. Saanmon a namnamaen nga aywanannata ni Gina inton agkapsutta. Ay, itanto pay. Baybay-annatan. Ken saannata a dengdenggen. Gina, simmangpetka gayamen. Wen, ngem inlakyo ti ridaw. Kakaasiak nga immuli idiay tawa iti siledko tapno makastrekak ditoy balay. Ay, nagtuktokka koma a. Mangngegyo ngarud, ket agpadakayo met a tuleng ken ni Nanang? Saanka ngamin nga agpakarabii nga agawid. Ay, wen gayam. Napnapanam aya idi kalman? Ay, na Tatang, saanyon a damagen no napanak. Gina, anak, agtalinaedka laeng kadi ditoy balay? Ta ania ti aramidek ditoy balay? Ha? Nagboring! Tulongandakami a ken ni nanangmo idiay bangkag. Ay, pakpakawan, Tatang. Pagbangkagendak ketdin? No awan papanam ita nga aldaw, ibaonka man idiay balay da manangmo nga Erlinda. Adda papanak. Ammoyo aya a mapmapanak idiay balayda? Itulodmo laeng diay nateng idiay balayda. Diak kayat, Tatang. Sikan ti mapan. Ammom la ngaruden a kagurak daydiay a babai. Gina, naurnong dagiti lalabaan a badbadom. Pumanawka manen, imbes koma nga aglabaka. Didak man pakibibiangan, Nanang. No ania ti kayatko nga aramiden, aramidek. Addaakon iti husto nga edad. Ibagbagak laeng, ta ne, nagabsuon dagiti lalabaam. Diak ngarud masango nga aglaba. No masikoranka, di sikan ti manglaba. Awan metten dagiti kakadua nga ur-urayenta. Wen ngarud, naibustan daytoy maysa kaha a sigarilio iti kauuray kadakuada. Sapay gimmatangak iti adu nga arak nga inumentayo. Mangilawlaw-an dagidiay a kakadua. Ay, dida ibaga a saanda a makaumay. Ta guraek ida no kasta ti aramidenda. Wen a, i-block ta pay ida iti Facebook no saanda nga agparang ita. Padasem man nga awagan ida. Okay. Awagak man ngarud ida. Hello? Ayanyon? Itay kami pay nga agur-uray ken ni Gina. Aha. On the way kayon? Darasenyo ngamin, a. Wen, adu ti balonmi nga arak ditoy. Okay. Bye. Oh. Ania ngay ti kunada? On the way dan. Nakamotorda kano. Mangibabain a talaga dayta a Gina. Ta apay? Makiin-inom kano kadagiti lalaki idiay igid ti karayan. Ania? Duada kano a babbai, ket nagadu dagiti kaduada a lalaki. Ay, apay metten a kasta ti aramiden daydiay a kabsattayo? Idi damagen diay katrabahoak no kapinanok, kunak a diak am-ammo a. Mabainak iti kasdiay nga ar-aramidenna. Talaga met ngamin a kababain dayta a babai. Uray siak met a, paglibakak a kabsatko ti kasta a tao. Asino ti nangitulod ken ni Gina ditoy balay? Dagiti babarkadana. Lallaki met dagidiay. Ay, unay metten. Nabarbartek nga intulodda. Ay, wen a. Ta saanen a makapagna. Isu nga intuloddan. Ay, makangngeg kaniak dayta a Gina no mausawan. Bagbagaam laeng koma, lakay. Saanmo nga ungtan, ta amangan no nakarkaro pay ti aramidenna. Idi pay a tepteppelak ti ungetko kenkuana. Saankon a mapasensiaan. Ay na, nagsakiten ti ulok. Nasayaat ta nakariingkan, anakko. Ania ti ar-aramidem ditoy siledko, nanang? Kasaritaka. Ta saan a nagustuan ni tatangmo a lallaki ti nangitulod kenka ditoy balay idi rabii. Maan-ano koma? Madanagan laeng ni tatangmo, ta babaika. Kasano? Adu la amin. Nanang, yalanak man ketdi iti danum nga inumak. Diay nalamiis ti kayatko, a. Dengdenggennak kadi, Gina? Mangmanganak a kitkitaem? Ung-ungtannak ketdin? Wen a, ta saanka nga agtalna. Inton madamdama, pumanawka manen. Makauma met ngamin ditoy balay. Ay, nabayag ngamin ket a saanka a nakangkangngeg iti unget. Isu nga ar-aramidem lattan ti kaykayatmo. Buisit! Makapaawan ganas a mangan! Agtugawka, Gina, ta agsaritata. Pumanawak man laengen. Ay. Kunam met lan ubing da tao nga ung-ungtanyo. Saan kanon nga agaw-awid ni Gina idiay balay? Dayta met ti kuna ni Nanang. Awanen ti kaduada tatang ken nanang. Bay-am a pumanaw tapno makapagpanunot. Nakuna pay ni Nanang nga inta kano ida bisitaen met. Siak? Apay a siak ngay? Nagadu ti ar-aramidek. Diak masango. Sika na. Isu ngarud nga imbagak kenka, ta sika ti adda wayana. Nawaya ti orasmo. Ay na, awan nawaya nga orasko. Sabado wenno Domingo a mapanka? Ay, saan a mabalin. Isu laeng dayta ti panawenko a mapan agpaparlor. Sikan a, apay ngamin nga agibaonka ngay? Nagadu ti schedule ko. Apay nga adu? Ay na, daytan sa la ngamin agpaspasiar ti ar-aramidenyo ken ni baketmo. Agpabagyokami inton Biernes. Kalpasanna, inkami manen idiay Pangasinan. Makitam, pasiarkayo la a pasiar. Da nanang ken tatang metten a ti pasiarenyo. Saan ngarud a mabalin. Marurodak iti daydiay a Gina. Nagtalaw ketdin. Dina kayaten ti agawid. Ti dakesna, kasanon da nanang ken tatang? Asino ti mangaywan kadakuada inton kumapsutdan? Ay, saan a mabalin a siak. Adu ti as-asikasuek. Isu met la gayam nga awan tao idiay balayyo. Ta addaka gayam ditoy ospital. Wen, Gina. Kellaat ngamin a nagkapsutak idi rabii. Idi pay met la ngamin a marikriknam dayta a panagkapsutmo. Saan kadi? Wen, ngem kimmaro idi rabii. Isu nga intaraydak ditoy ospital. Adu ngamin ti ininumta nga arak. Sabali a talaga ti marikriknak ita, Gina. Ha? Ne. Ne, ne. Anay ko. Apay ngay nga agsangitka? Kua ngamin, nakaron ti sakit ti siketko. Dika man agsao iti kasta. Diak pay kayat ti matay. Saanka pay a matay. Dimo man ibaga ti kasta. Adu pay ti kayatko nga aramiden iti biagko. Kayatko pay a makadua dagiti kakabsat ken dagiti nagannakko. Ronnie. Kayatko pay ti agbiag, Gina. Hello, Gina. Agawidka. Asino daytoy? Agawidka. Dimo pagdanagen da nanang ken tatang. Manong? Inungtandaka laeng, nagtalawkan. Asino ti saan a makaunget iti ar-aramidem, a? Bimmabaianka a makiin-inum kadagiti lallaki. Ania ti kayatmo a mapasamak iti biagmo? Kua. Agsaoka! Ay, makitaka laeng, makitam, nay. Agawidkan, ta awan kadua da nanang ken tatang idiay balay. Awagak koma met ni Gina, ngem diak metten makontak. Ay, pinagsasawakon a. Nakaro ti pungtotko. Ania ti imbagam kenkuana? Imbagak nga agawid. Imbag no denggennaka. Ay, padasenna. Ne, ipabirokko iti pulis. Ha? Ay, agdandanagen da nanang ken tatang. Tallon nga aldaw a saan a nagaw-awid. Pakigigiananna ngatan. Di la agbain daydiay. Agyamanak, Gina, a. Ta sika ti nangbantay kaniak ditoy ospital. Nagtalawak met ngamin idiay balaymi. Ta apay? Kua, inungtannak ni tatangko. Nagsakit ti nakomko. Naglaingda ngamin a makibiang. Gina, nagasatka, ta awan nakaro a sakitmo a kas kaniak. Adu pay ti panawen a nabati para kenka. Tapno ipariknam ti panagayatmo kadagiti nagannakmo. Ronnie. Nakaron ti leukemia a sakitko. Mabilbilang laengen ti aldawko. No mabalin la koma a paatiddogen pay ti biagko. Tapno maaywanak pay dagiti nagannakko. Aramidek. Ngem saanen a mapasamak dayta. Isu a nagasatka, Gina. Saanmo koma a sayangen ti kanito. Saan sa met nga agawid ni Gina, lakay? Ay, mapanak manen idiay police station. Mapanak manen agdamag. Nasaktan gapu iti imbagam kenkuana. Kayatko laeng met a sumayaat ti panagbiagna. Ne, ni Gina sa met dayta sumungad. Isu nga agpayso. Inka ilukat ti ridaw. Ay, maragsakanak ta nagawid met laengen. Saanmon nga ungtan ti buridekta. Pakawanendak koma, Nanang, Tatang. Siak ti agbidbiddut. Ay, naanak, awan basolmo. Isu a saanka a rumbeng a dumawat iti pammakawan kadakami ken ni tatangmo. Ti napateg ket nagawidkan. Saanakon nga agtalaw pay, Nanang. Saankayo a baybay-an ken ni Tatang. Ay na, naragsakak, anak, ta nagbalbaliwkan. Wen, Tatang, nakaamirisak, ket kayatko a baliwan ti wagas ti panagbiagko. Lakay, ayabam dagiti annakta, pati dagiti asawada ken annakta, ta agrarambaktayo ditoy balay. Ay, ket wen a, baket. Ha? Apay, Nanang, ania ti rambakanyo? Daytoy panagawidmo, a. Nasken a marambakan ti panagbalbaliwmo, anakko. Immawag ni Nanang itay, nagawid kano ni Gina idiay balay. Ay, ket nasayaat a no kasta. Ket? Ag-leave ka iti trabahom. Agkikitatayo kano. Ta apay? Diak ammo ken ni Nanang. Agkatkatawa met iti nakasaritak. Ay, ket naragsaken a, ta nagawiden ti paboritona nga anak. Ibagbagana met a sabali kanon a Gina ti nagawid. Ta apay a sabali? Diak ammo. Maammuantayto no ania ti kayat a sawen ni Nanang. Ala, aginanakayon, Nanang. Dakamin nga agkakabsat ti makaammo ditoy kusina. Wen nga agpayso, Nanang. Agsakitto manen dagiti sakayo a nakatakder. Wen man laengen. Makaammokayon ditoy kusina. Ta mapanak makiay-ayam kadagiti appok. Sige, Nanang. Ay, Manang, nalutokon dagiti dadduma a putahe. Maragsakankami ta nagawidka, adingko. Sapay koma ta dimon uliten ti agtalaw, a. Saanen, Manong. Nanakemakon ita. Adda is-istoriaan ni Nanang a gayyemmo a masakit. Pudno kadi? Ay, agpayso dayta, Manong. Nasinged a gayyemko ni Ronnie. Ket gapu kenkuana, nakaamirisak. Nasayaat met no kasta, adingko. Kasapulandaka talaga da Nanang ken Tatang. Ala, darasentayo ketdi ti agluto. Ay na, nagmayat ti rikna a makaduata dagiti annak ken dagiti appoko ta, baket. Wen, lakay. Ita man laengen a mapasamak daytoy. Kuna met ni Gina, isu kano ti makaammo a mangplano no kaanonto manen a maaddaantayo iti kastoy a panagrarambak iti pamilia. Ay, na, lakay. Ay, maragsakanak la unay. Ta nagnakemen ni Gina. Saanen a kas iti sigud. Wen, baket. Ket agyamantayo iti Dios, ta linukatanna ti kapanunotan ni Gina. Agyamanta iti Dios gapu iti dayta a napasamak. Liklikan ti dakes a dalan a mangitunda kenka iti inkanto pagbabawian iti udina. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radio ni Elena Nudo, iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, intay ibasa ti Proverbio 16, bersikulo 21 ken 22. Mabigbigbig a mannakaawat ti tao a masirib ken manakem. Nasayaat ti saona, ket ad-adda a makaguyugoy. Iti imatang dagiti masirib, ti kinasirib, isu ti ubbog ti biag, ngem bambannog ti mangisuro kadagiti maag. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apay nga awan manen ni Noah? Saan kadi a kasinsinmo, Rhea? Kasinsinko. Ngem saanko nga ammo no apay nga awan, sir. Pakibagam man ken ni nanangna ta umay ditoy pagadalan. Kayatko a makasarita. Wen, sir. Kanayon met ngamin nga awan ni nanangna, sir. Ta apay, ania kadi ti trabahona? Aglaklako idiay tiendaan, sir. Masapa kadi a mapmapan idiay tiendaan? Wen, sir. Masapa a mapan, ken maladaw met nga agawid. Isu met la gayam a dina makitkita ti anakna. Addaka met gayam ditoy. Apay a dika simrek idiay room tayo? Masadutak ngarud. Nagyanak laeng iti kantin. Nagyanka idiay? Inuraymo ti recess, ket ginastosmo ti kuarta nga intedda kenka? Ania pay ngay? Ket ita ta pannagawid, agawidak metten. Sinayangmo laeng ti intedda kenka a kuartam. Apay koma a sayang, ket inggatangko met iti kinnanko. Ngem simrekka koma a. Ginastosmo ti intedda, idinto ta dika met nagadal. Dinamagnak kadi ni sir? Wen a. Imbagana nga ibagak kano ken ni Auntie ta mapan idiay pagadalan. Ha? Ay, saankan a mapan idiay balay. Siakon ti mangibaga ken ni Nanang. Immayka met gayam makitienda, kabagis. Wen, kabagis. Ay, damagek man no imbaga ni Noah diay imbilin ti maestroda ken ni Rhea. Apay, ania ti imbilin ti maestroda? Adda kadi kayatda a gatangen kadagiti lakok a natnateng? Saan, kabagis. Gapu kano ta kanayon nga aglangan ni Noah. Imbaga ti maestroda a kayatnaka kano a makasarita. Ta apay pay a masapul nga agsaritakami? Talaga a kasta, kabagis. Pagsaritaanyo a no ania ti pagsayaatan ti ubing. Ay, taktak iti trabaho dayta no mapanak pay idiay pagadalan. Mabiitkayo laeng met siguro nga agsarita. Koma a, no awan trabaho, manaktak met dayta a maestro. Umayka man ditoy, sika a lalaki. Ania ti basolmo? Ta apay a papaayabannak ti maestrom? Ha? Nangibaga met kadakayo a papaayabandakayo. Imbaga ni Ante Manena. Ha? Mannakibiang met daydiay a baket. Apay pay laeng nga imbagana? Ania ti basolmo, kunak? Oy, dinak taktaken, ta isaganak pay dagiti lakok a nateng. Diak ammo kenkuana a, Nanang. Awan met ti ammok nga inaramidko a madi. Diak masango ti mapan idiay pagadalan. Sikanto ti mangdamag iti maestrom no apay a papaayabannak. O, Nanang, dayta met la gayam. Damagekto iti daydiay a maestro. Amangan no adda babayadan, isu a nagpaayab. Damagem no mano ti babayadan, ta bayadak, ngem ti mapanak pay idiay pagadalanyo, manaktak laeng! Ay, Delia, bagbagam ta anakmo, kinasaritak ti maestroda, ket kanayon kano nga aglangan iti pagadalanda. Dayta met a maestro, tsismoso. Isu a ti mangbagbaga iti eskuelana. Naa, apay a kasta ti saom? Pagrebbengam a bagbagaan ti anakmo tapno nasayaat ti pagbanaganna. Ay na, Tatang, no binagbagaan iti naminsan ket saan nga agtungpal, adda kenkuana daytan. Saan a nasayaat dayta a kapanunotam, Delia. Sika ti ina, rumbeng a sika ti mangbagbaga iti anakmo. Ay. Diay kunakon, ti ina ti rumbeng a mangbagbaga iti anakna. Kanayonak ngarud a makumikom. Ay, minamaag dayta a rasonmo. Inton kuan, agpadakayo a maag. Innakon idiay pagadalan, Nanang. Mabiit laeng, anakko. Kitaek man no adda pay kuartak tapno adda itedko a balonmo. Adda pay met kuartak, Nanang. Saanyo a pagdanagan ti balonko. Saanmo kadi pay a nagastos ti intedko kenka a kuartam? Saan, Nanang. Ay, imbag man, anakko. Ala, Igaedmo ngarud ti agadal tapno makalung-awka iti rikat. Igagaedko met, Nanang. Saan kadi a nangato met dagiti gradok idi nakitayo? Wen, isu a pagtalinaedem ti nangato a gradom. Iti kasta, napintasto ti masakbayam. Wen, Nanang. Mamatiak a ti kinasirib ken anus ket mapagbaliwna ti kasasaad ti tao. Pudno ta kunam, anakko. Adun ti nakitak a simmayaat ti biagda, ta inaramatda ti siribda. Ngem ti agtalinaed a maag, saanto a lumung-aw. Naimbag pay ti anakmo ta masirib. Saan a maag a kas ken ni Noah nga anak ti kabsatmo. Kasano met ngamin ket saan met a bagbagaan ti inana, Tatang? Makumikom iti panaglakona. Napatpateg ti kuarta a mapaglakuanna, ngem ti mangdisiplina iti anakna. Nupay kasta, tulonganyo latta a bagbagaan, bareng dakayo ti denggenna, Tatang. Ay, sabali met ngamin ti ugali daydiay nga ubing. Binagbagaanyo kadi, Tatang? Uray madamak nga agsasao, panawanna ketdin. Ay, dayta ti narigat a disiplinaen, Tatang. Ta no bagbagaam, ket panawannaka. Kumusta ti panagadalmo, apok? Nasayaat met, Lolo. Kas iti imbaga ni Nanang, igaedko ti agadal. Tapno maitandodok kano ti nababa a kasasaadtayo. Pudno dayta, apok. No aramaten ti sirib iti nasayaat a wagas, saan laeng a sika ti mairanod, pati ni nanangmo ken ti agbalinto a pamiliam. Wen, Lolo, ikagumaak ti makaturpos. Nasayaat dayta a kapanunotam, Rhea, apok. Kasla narigat pay la ita. Ngem inton matun-oymon ti arapaapmo, mananammonto ti bunga ti balligim. Naimbag a bigatyo, Lolo. Papananyo kadi ta magmagnakayo met iti asideg ti pagadalan? Ay, naimbag met a bigatyo, maestro. Dakayo kadi ti maestro ni Noah nga apokok? Wen, Lolo. Apokoyo gayam ni Noah. Wen, maestro. Kumusta kadi ti apokok? Ladingitek nga ibaga a saan a karaman ti apokoyo kadagiti agraduar inton umay a bulan. Ay, kasta kadi, maestro? Ania kadi ti makagapu no apay a saan a makagraduar? Umuna, nakapuy idiay pagadalan. Maikadua, adu unay ti langanna. Maikatlo, dina ar-aramiden dagiti projects a maipaaramid kadagiti estudiante. Sayang, ta saankayo a karaman kadagiti agmartsa inton umay a bulan. Saan met gayam a makagraduar ni Noah. Ania? Dakkelen ti gastosko, ta adu ti it-itedko a balonna iti inaldaw. Ita, saan a makaturpos. Saan a diay it-itedmo a balonna ti pagbasaran no makaturpos ti ubing wenno saan, no di ket ti siribna wenno laingna. Siguradokayo kadi a saan a makaturpos ni Noah, Tatang? Nakasaritak ngarud ti maestrona. Dikanto met ngamin mapan no paayabandaka. Estudianteak aya tapno mapanak met idiay pagadalan? Ay, saan a nakaskasdaaw no apay a maag ti anakmo, ta maagka met nga inana. Noah, saanka kano met gayam a makagraduar? Ania koma ngay no saan? Agbiagak met nga uray saanak a makagraduar. Agturpos amin a kaadalam, idinto ta saankanka. Agmartsiata koma met a. Adu la amin nga ammoda. No didak pagraduaren, di saan. Umaykanto la ngaruden agkumboy iti natnateng idiay tiendaan. Wenen a, isunto met laeng a didak pagraduaren. No adu la ketdi ti agpabunag iti natnateng, adu ti kuartam. Maymayat pay a. Makapasikor ti kanayon nga adda iti uneg ti klase. Diak met la maaw-awatan ti ibagbaga ti mannursuro. Saan kadi nga adda klaseyo? Apay nga addaka ditoy tiendaan? Immaykami gimmatang iti maaramat iti project. Apay a dika immay idiay pagadalan? Isunto met laeng a saanak a makagraduar kano. Nakaammuam a saanka a makagraduar? Imbaga kano ni Sir ken ni Lolo. Imbaga met ni Lolo ken ni Nanang. Kasta kadi? Sayang a ngarud insan no kasta. Makita daydiay a maestro. Addanto aldawna. Awan basolna. Ta adda ngamin kapkapuymo. Managlanganka pay. Uray pay. Adda kenkuana ti karbengan no ipasanak wenno saan. Depende ngamin iti sirib wenno laing. Abuyogan met iti anus ken gaget. Basta, pabasolak daydiay a maestro. Awan ammona. Nagmaestro kadi pay no awan ammona a kunam? Apay a dika pay la bumangon, ta mapanka manen agkumboy idiay tiendaan? Nagsakit ti bagbagik, Nanang. Nagrigat met gayam ti agkumboy. Maikawaka laeng. Mairuamto met laeng ti bagim nga agkumboy. Idi nakitadak dagiti kaadalak, agkakatawada ketdin. Apalda laeng dayta, ta awan kuartada. Idinto ta adda kenka. Aginnarasaasda ketdin idi masabatdak a nakaawit iti tiklis a natnateng. Asino aya dagita ta pagsasawak man no makitak? Itupakko koman ket ti tiklis kadakuada. Ngem amangan no pabayadanda kaniak ti nateng a linaonna. La ketdi a, ken saandanto nga ited ti tangdanmo a nagkumboy. Kasta kadi ti kayatmo a biag, apok? Agil-iladka ditoy balayyo? Naikawa ti bagik, Lolo. Nagsakit. Isu a maymayat koma no nagadalka. Ngem kastaka met ngamin, barok. Nagrigat met ngarud ti ipapaaramid daydiay pagadalan. Saan kadi a narigrigat ti ar-aramidem idiay tiendaan? Isu nga urayka la agil-ilad ditoy balayyo gapu iti bannogmo. Ha? Wen nga agpayso, ania? Agnanayon kadi nga agkumkumboyka gapu ta dimo kayat ti agadal? Addanto siguro sabali a trabaho a masterkak, Lolo. Ngem maymayat met laeng no makaturposka iti panagadalmo, apo. Adu la amin dayta turpos nga ibagbagayo, Lolo. Impaw-itannaka manen ni Rhea nga anakmo nga adda idiay abroad. Wen, Tatang, ikkankayo man met iti kuartayo. Ay, mayat ti nagbanagan ti biag ni Rhea. Ta nasirib ken dumngeg iti sao. Ngem ni Noah, maasianak kenkuana. No maminsan, adda met nagbasolan ni Manang Delia, Tatang. No koma kinasaona iti naalumamay ken bagbagaanna, bareng maawatanna. Ay, bambannog no maminsan ti mangbagbaga iti tao a pulos nga awan ti denggenna. Agpadada a maag nga agina. Isu a kasdiay ti nagbanagan ti anakna, ta saan a paisuro, Tatang. Nanang, ania't mapaspasamak kadakayo? Ay, nasakit ngamin ti siiket ken tumengko. Awan met gayamen agasko. Apay a dikayo gimmatang? Awan metten paggatangko. Ammom met, saanakon a makalako idiay tiendaan manipud kastoy ti kasasaadko. Uray siak met, Nanang. Saanak metten a makaawit iti nadagsen, ta maiparit met kaniak. Nablo ngamin ti patongko a napandagan idi iti awitko a natnateng, idi naipagalisak. Ay, ikarigatak man ti mapan mangibaga ken ni Nena. Sigurado nga adda kuartana daydiay. Ta impaw-itan man siguro ni Rhea nga adda idiay abroad. Imbagda pay, ta saanda nga agrigrigat a kas kadata, Nanang. Nakaturpos ngamin ni Rhea iti panagadalna. Idinto ta sika ket saan. Ad-adu idi ti kuartata, ngem isuda ta aglaklakotayda idiay tiendaan. Ngem ita, nabaliktad ti pasamak. Imbag man ta nakaumayka ditoy balay ti adim, ket marigatanka a magna, Delia, anak. Umayak koma umutang iti kuarta ni kabagis, Tatang. Igatangko ngamin iti agasko. Ay, kaasika pay, anakko. No koma ta nagtungpalkayo a dua iti anakmo iti pammagbaga, agnam-aykayo koma met a kas iti kabsatmo. Ita laeng a naamirisko a pudno ti imbagayo a maagkami nga agina. No maminsan, maladaw ti pannakaamiris. Ngem ania ngarud ngay? No adda la ketdi maited ti kabsatmo, ay ket pagyamanam. Ay, ania pay ngay, Tatang? No dimngegkami koma nga agina idi, saan koma a kastoy ti kasasaadmi. Agbalinka a masirib tapno nasayaat ti pagbanagam. Kadagiti met agtutubo, diyo sayangen ti gundaway a makaadal. Nangruna pay no sidadaan met dagiti nagannakyo a mangpaadal kadakayo, ta para dayta iti pagsayaatanyo. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Steph Mero, iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.